Ísinga til hamingju. Þeir var með þetta frábær sigur og þú sagði fyrir leik 2 stig og ekkert annað og það hafðist. Já já, sjálfsögðu við ætluðum að koma hérna og taka 2 stig. Að við hérna stefnum á það í hverjum einasta leik en við vorum bara eiginlega alveg samfærir alla vikuna. Við varum að koma og fara að vinna og vera að æfa rosa vel og erum í topp standi. Þannig að maður fann það svona bara inn í klefanum fyrir leik og uppbytuna. Það var eitthvað að fara að gerast í dag. Þetta fór svolítið hægt á stað í fyrri hálfleikurinn en svo hann setn hluta fyrri hálfleiks þá fór allt í gangi. Já, heldur betur. Við vorum að einhverjum 2-3 undir framan af. Þeir voru að fá svolítið ódýr mörk svona til frákost og við vorum aðeins að gefa þeim svona. Vorum ekki alveg nógu þéttir. En við leiðum við þéttum vörnina, þá komu þarna hraðaflöpin bara á færi bandi hann í lok fyrri hálfleiks. Stemmingin kom með og sjálfstraustið jókst hjá mönnum og við bara eiginlega urðum bara betur og betur eftir sem leið á leikinn. Þessi vörn og var að minnast að hann og hún er búin að vera frábær í þessum leik. Já, hún bara gekk ótrúlega vel. Þetta svona vörn sem við erum að þróa. Hún hefur eiginlega gengið betur svona og erum eiginlega konni lengra með hann en ég hélt á þessum tíabúti. Þannig að það er í segja langu vegu fyrir höndum. En svona við erum að reyna að prófa svona 3-4 menn hann í þristunum og einhverja í bakvörunum. En að hafa gífuleg vinsla og náttúrulega eftir sem fór að líða á leikinn þá fengum við betur og betri markvörslu og þeir fóru að taka erfiðari skot. Þannig að hafa bara mikil svona hvað þessi að vinnu sig með og fórtvísi og bara barátta, gamaldags barátta. Markvörsla, hann með einhver 18-19 bolta, það verður að teljast ágætt. Já, hann hérna var heldur betur klár í leikinn í dag en Grétar og hann fylgdi bara vörninni, glæsilegt sko. Með fleiri leikmenn sem voru að koma, þú skiptir inn á þarna í fyrri hálfleik, hotnumannan minn og þeir skoruðu held ég einhver 7-8 mörk bara á þessu tíma. Já, það var eiginlega, gafst ótrúlega verið þessi skiptingar með báður hotnamennir fóru að skora hraðaflöpum og meira svo hotninu og hann að þeir komu með gífulega góð innkomu. Eins kom hérna Eyvindur Hrannar, annar línumaðurinn okkar með innkomu í þristin í fyrri hálfleik. Og Herge sem byrjaði á hotninu hjálpaði okkur á miðjunni, þannig að ég held við síðan bara með flotta breidd og marga menn sem geta komið og hjálpað til. Seinna hálfleikur þið byrjuðið seinna hálfleikinn frábærlega, en svo missið þetta að fá fjögumörk í röð á okkur, þetta ekki leikli og svo bara kikkar allt í gang köttu. Já, það gerðist eitthvað, við kannski fórum að halda að þetta væri komið, það var alltaf nóg eftir og svona styttum aðeins okkindan, ég held að þeir hafi skorað einhver 3 hraðaflöp af 4 mörkum, af þessum 4-0 kafla. Þannig að leiðum fórum að fá mörk bara aftur, þá náðum við að koma okkur heim því að leiðum við stóðum vörnina, þá vorum við bara þrælfínir. Næsti leikur í ykkur, það er Valsmenn útivelli, hvernig lístu það? Valsmenn útivelli, það er bara svipað á þetta, við erum bara æstir í að fá að keppa við þessi lið og hérna og hafa vitamála að þessi byrjun hjá okkur er erfið, Afturelding úti og síðan Valur úti, 2 alveg firnasterk lið. En sko, við erum bara reyna að koma inn svona ákveðnum hlutum í okkar leik og svona eða svona erum að reyna að vinna í svona, þú veist, að koma að svona að sé ákveðnir hlutir í okkar leik og það gekk vel í dag og við bara reynum það sama á Hlíðarenda. Takk fyrir, til hamingju. Það er reyna að fá hérna einn yfirbót. Hún er einhvern stelið Guðna hérna eftir að hann er meistari Ívar er búið með hann.